Халид, иза кху хьокъехь цхьа хӀума лаьара суна, хӀокху чартийн хьокъехь. ХӀара мел удийчи вай къоман васташ олу вай, синмехаллаш олу церан. Ӏадаташ эр ду вай церан, муьлхха делахь вай къоман жовхӀарш дукхаш лардан дезаш дуй. Тахана валар висарна долуш долу хӀума хӀоранна чохь ду, массаьрга кхочуш ду, хӀокху чуртах дерг. ТӀаьхьара заманахь гуш ду-кх хӀара, Халид, хуьлуш дерг. Цхьа зама вай дайша хӀара экъанаш хӀиттош, вай хьалха совет Ӏедалехь белхи беш юьрто хьакхавоьхьуш, чохь экъанаш йолуш, тӀехула экъа а хӀуттуш Ӏийна ду вай. Цул тӀаьхьа цхьа мода олу хӀума хьан тӀедеа. ТӀаккха наггахь бен гучу ца долчу ракушка чурт гучудаьлла-кх Дагестанера кхоьхьуш долуш долу. ХӀинца дӀахьажал, дерриг кешнийн Нохчийчохь ракушка ду. И ерг мода ю. Тахана цул совнаха хӀинца юкъадаьлла мраморный хӀитто дуьйладелла. Кеч цуьнах хӀинца мода хиларна кхоьру со дона. Тахана хӀоранна шен велларг веза ву. Дена-нанна, йиша-вешина хӀоттош долу чурт и хӀурда бухара деккхина жовхӀар хилча а дукха дац дуй. Дашо вай бӀогӀам хӀоттайча а дукха дац царна, оццул вай безам бу царна, делахь цхьаъ со вукхара сов вала гӀертаро, сайниг хьалчал сов веза ву, я суна сов деана бохург хуьлу цунах, ойла еза стаг дона, ша хӀотточу хенахь, ша догӀуш стаг цхьа хьалхалера шира хӀума дуй. Тахана вай дайша лелларг лелайчохь кху хьокъехь довлар вай. Халид, аьлла хеташ бан аса. Вай хьалхалера заман сурт-сибат лар мел де, вайниг ду иза. Вайниг ду. Вайниг. Хьо дӀавахча ду, хьан дуьне мел хьо дӀавахча долуш долу хӀума ду, хӀинца вайна хьан тӀехӀетташ дерг дуй. ТӀаккха оцо вайниг хӀурда, Алла, Тихий океан хьабаьлча, эзар дӀа муха боккхур бара? Къайлабаьхна эзар хир ма бац. Дика масал ду. Масалан аьлча. Хьо бакъ ву къастехь дуй, иштта хила а деза. Шен Дала беш ницкъ дуй, хаза вайн чуртахь хӀотто деза. Хаза ламаз ду кешнаш мел хаза ду уьш. Бакъ ду иза, бакъ ду иза, бакъ ду иза. Тахана летта хьадевлла, летта дерза дезаш ду олу вай. Оцу летта дакъа ду хӀара вай хӀокху юьртахь кхиъна хи, тӀулг, мох, хӀаваъ бо, цунах кхоллабелла ма бай тӀулг. Тахана хӀокху юьртара арабевллачунна цхьа да, ши да мухха ле, хӀокху летта велча кхуза юьрта хьавахьаш ма вай цара дӀаволла вуй, дукха олехь и совдаьлла чарташ хӀиттош верш, Веданара ара а бевлла, вахьенгахь баха а баьхна, стаг веллачул тӀаьхьа бен юьрта хьа а ца богӀуш болу нах хӀиттош ду иза. ТӀаккха юьрта ларам хила безара, церан а ма-дарра дийча тахана. Вай уьш сов бац, вай мел велларг вай дӀаверзур бу хьан волчо, дийна волчо. Делахь оцу белхан ойла еза дона, шайн нах дӀаберзаш бохьа нах хилчи, цара лелор лело дезаш хили. Дари. Да вала, Халид, нис цхьана кӀиран, шин кхаден, вай молланосо моллал делча, ас доккхун дела, цхьа закон дара-кх. Кхо билгало йина дона чурт хӀоттор дара, билгало доккхур дара, деш делахь, муха делахь, гӀеххьа цхьа метр дерг, герг оцу лахара берашта, вай тахана йижарша, наношна билгало баккхийчарна кхо барам болуш, цхьатерра кешнаш чарташ вала, хӀокху чарташ реза волуш, хӀокху юьрта стаг дӀа ма воллайша а олуш. Мел дика хир дара, дарий, Халид? Вайн дешна наха а бохуш ду, билгало хилчхьана хи долу хӀума ду, шадерг сов хӀума ду. Хи долу хи дерриге. ЧӀогӀа хаза хир дара, мел чот хилчи, мел чот ца хилчи, цхьана барамехь долу хӀума, хӀоранна ницкъ кхочур бара и дан. ТӀаккха хаза а хир дара, товш хир дара. Сийлахь ю кхара. Вай хир дара. Хьо и вуй, со и вуй бохуш дуй, айделла и хӀумана хӀинцалц хьа, хӀинца оцу тӀе ца долуш хьадаьхкина ду вай. Хьуьллара дуьйна хьа ду, дуккха а шерашкахь, эзар шерашкахь хьадаьхкина ду вай. Тахана лаьара дийнахь цхьа дика оцу тӀехь лаьтташ ду вай. Да, ма лаьттар ду, иншалла. Хир бац аьлла хета вай шин къамел хила, Дала мукъалахь, ша ма-дарра лаьттар ду хӀара. Дала ма лаьттар ду. Ден дан дезаш ду кхара. ХӀинца тахана санна ден дан дезаш ду кхара. ТӀаккха хьуьлла Дагестанера эца а ца воьдуш, мраморный эца а ца воьдуш, хӀокхул сийлахь, хӀокхул деза, хӀокхул хаза хӀун ду? ЦӀинна Дала ша кхоьллина, ша кун аьлла кхоьллина лаьмнашца, чӀагӀонна кхоьллина лаьмнашца хьадаьлла дакъа ду кхара. Дала декъала войла хир, ва Жабраил. Хьо меттахь ву-кх, йиша хьо меттахь ю-кх, ваша да-нана ала дуй, тӀе ван билгало ю иза, кхин дӀогара хӀума дац, куронаш йомнаш дац. Куронаш йомнаш дац, нийса боху, Халид.